Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye nujenaq rik'in xmusiq' li Dios. Li Qaawa' Dios kixye chixjunil re laj Moisés chanru traj naq tk'uub'amanq chixjunil ut li junjunq reheb' li k'anjelob'aal sa' li santil na'ajej a'in. Eb' laj tij tento ajwi' naq wank junaq li xb'aataleb', ak raq' aj tij ajwi' li te'roksi. Ut li xyuwa'il aj tij naxk'am sa' xb'een jun li efod nayeemank re, ut chiru let'ixinb'ileb' xk'ab'a'eb' eb' li kab'laju li xteepaleb' laj Israel. Naxk'am ajwi' jun li pectoral, ut chiru a'an wank li Urim ut li Tumim, ut a'in nakanaak tz'aqal sa' xb'een li xch'ool. Ut chixjunileb' li xaqab'anb'ileb' jo' aj tij tento naq te'xsantob'resi rib'eb' ut te'q'axtesiiq ajwi' chi k'anjelak cho'q re li Qaawa' Dios. Jun chik li kixpatz' tz'aqal li Qaawa' Dios chan tz'aqal ru taaraj naq tk'uub'amanq, a'an li artal re xk'atb'al li ensens, li xna'aj li ha' re xch'ajb'aleb' rib', li aseeyt re yuluk ut li ensens. A'in naqataw sa' li capítulo 30 re li hu Éxodo. Sa' li capítulo 31 re li hu Éxodo, chalen sa' li xb'een toj sa' li versículo 18, naqataw jun xchaq'al ru b'aanuhom li Qaawa' Dios rik'ineb' eb' laj k'anjel li ke'kawresink re chixjunil li k'anjelob'aal ut li k'anjel a'an kikanaak sa' xb'een laj Besaleel ut sa' xk'ab'a' li xmusiq' li Qaawa' Dios kixk'ul li xkawresinkil rib'. A'in naraj naxye naq kixk'ul xseeb'al xch'ool re xk'anjelankil li ch'iich', re xk'anjelankil li plaat, re xk'anjelankil li oor, re xk'anjelankil chixjunil li k'aru ki'ajmank ut li k'aru kiyiib'amank cho'q re li loq'laj na'ajej a'in. Kik'ehe'k xnawom ut naab'aleb' chik li neke'xnaw xk'anjelankil naab'al li k'a'aq re ru sa'eb' chaq li xkutankil. Ut sa' xyanq chixjunil li k'aru ke'xb'aanu, li k'aru ke'xyiib', li k'aru ke'xkawresi, wank jun li aajel tz'aqal ru li tento te'xpaab' chi tz'aqal re ru ut a'an xxokb'al chi tz'aqal re ru li kutan sábado. Xb'aan naq li santil kutan sábado a'an jun eetalil rik'in li Dios ut lix tenamit. Li xxokb'al lix santil sábado li Qaawa' Dios, a'an ajwi' jun reetalil lix santob'resinkil rib' malaj xsaqob'resinkil rib' junaq laj paab'anel. Yalaq qak'ehaq reetal li k'a'ru naxye qe li profeta Ezekiel sa' li hu Ezekiel 20:12, Kink'e ajwi' chixloq'oniheb' li xwuq li kutan, ut a'an kikanaak jo' eetalil rik'ineb' a'an ut laa'in. Re raj te'xjultika naq laa'in li Qaawa' insantob'resihomeb' cho'q intenamit. K'ajo' xchaq'al ru! Chanru naq li Qaawa' Yos naxsantob'resi li xtenamit? Ut li sábado naxjultika ajwi' qe naq li Qaawa' Yos a'an laj Yoob'tesinel re chixjunil li choxach'och', jo' naxye Génesis 2:2. Aj Kolol qe ut li qaDios. Ut xnawb'al naq li Dios a'an, a'an jun li Dios santo. Li Qaawa' Dios naxjaleb' li poyanam re naq te'ruuq chi k'iik sa' lix paab'aaleb', re naq te'ruuq chi k'iik sa' musiq'ej. Rik'in lix k'anjel lix Santil Musiq', rik'in li raatin li Qaawa' Dios, taqatzol qib' re naq tooruuq xk'utb'esinkil lix tiikilal lix ch'ool li Qaawa' Dios. Naq a'an jun li Dios aj rahonel, a'an jun li Dios li na'ilok toq'ob'aal u, nak'ehok chi numtajenaq ut nakuyuk maak. K'a' chik ru tooruuq chixyeeb'al chirix chixjunil a'in? Naq lix chaq'rab' li Qaawa' Dios a'an tana lix chaq'al ru maatan li kixq'axtesi re laj Moisés, maawa' ka'ajwi' cho'q reheb' chaq laj Israel, cho'q qe anaqwan. Li rusilal chixjunil a'in, a'an naq rik'in ru'uj ruq' li Qaawa' Yos kixtz'iib'a eb' li xlajeeb' chi chaq'rab'. Ut ma nakanaw b'ar nakanaak eb' li lajeeb' chi chaq'rab' a'in sa' li loq'laj na'ajej? Qab'ihaq li naxye qe li capítulo 25 re li hu Éxodo ut versículo 21. Taak'e li xtz'apb'al sa' xb'een li loq'laj kaax ut taak'e chi sa' li reetalil li sumwank li kinq'axtesi aawe. Ma xawab'i? Chisa' li Loq'laj Kaax. Ut sa' xb'een li xtz'apb'al re li Loq'laj Kaax naxk'utb'esi rib' li Qaawa' Yos chiru li xyuwa'il aj tij, ut sa' xb'een nakirkiriik ajwi' li kik'. Sa' jun chik aatin, nakoru chi xyeeb'al naq li xb'een li kaax a'an jun li na'ajej b'arwi' li Qaawa' Yos nakuyuk ut nasachok maak. Li winq li xnajtob'resi rib' rik'in li Qaawa' Yos sa' xk'ab'a' li xmaak, nakuye'k li xmaak ut nanach'ob'resiik wi' chik rik'in li Qaawa' Yos. Ut k'a'ut naq kikanab'aak sa' xb'een li xchaq'rab' li Qaawa' Yos? Qajultikaaq naq li chaq'rab' a'in a'an li nak'utuk li xmaak laj q'etol chaq'rab' ut naxpatz' xkamik laj maak. Xb'aan naq li ani xmaako' naxk'ulub' li kamk, li naxyot' xch'ool ut naxjal li xk'a'uxl, li naxxooto li xmaak chiru li Qaawa' Dios, naxk'ul li xkuyb'al li xmaak, a'an li naxjalam uuchi chixjunil a'in. At was wiitz'in, toj wan oyb'enihom cho'q aawe ut cho'q re chixjunil li taa'ajoq xk'ulb'al li Qaawa' Dios sa' lix yu'am ut xtawb'al lix kolb'al sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus. Junelik nakoxb'oq, ab'an qajultikaaq li b'oqok moko junelik ta taawanq. Taawulaq xq'ehil naq taa'oso'q li hoonal cho'q qe ut maab'ar chik tooruuq xtawb'al li qakolb'al. Qasik'aq li Qaawa' anaqwan naq toj wan li qahoonal. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Junelik nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.